Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los tso tawm qhov kuv txiv Soob Ntxawg Thoj tham txog los yog qhov keeb kwm uas nws paub thiab nws taug los ntawm peb tsev xeem Thoj thiab xeem Kwv. Yog li no kuv muab tso tawm rau peb sawv daws. Yog hais tias tus ntseeg los nyob ntawm nws tus kheej. Tsis tas li ntawd nyias yeej muaj nyias dab neeg. Peb Hmoob tsis muaj ntaub ntawv sau ces tej txoj kuj txawv me ntsis ib qho, kuj txawv me ntsis ib qho. Yog li no kuv yuav muab tso tawm rau peb sawv daws mloog ua puav pheej los yog ua peb sawv daws tau kawm tau taug, yog hais tias cov hnov lawm los kuj thov txim, ho cov tsis tau hnov es nws ho paub dua lwm txoj sib txawv qhov no los yog peb tsis muaj ntaub ntawv ces nyias kuj khaws nyias qhov thiab nyias paub raws li nyias hais thiab nyias paub xwb. Yog li no ntxiv mus rau qhov hais tias ua keeb kwm tsev xeem Thoj thiab xeem Kwv no ne ua li zoo li cas. Thaum 1993 kuv txiv thiab kuv thiab ob peb tug kwv tij nrog cov neej tsa peb tau mus txog lub zos Khu Meej nyob rau Suav teb ces peb mam li mus rau tom Hmoob cov zos. Peb kuj tau nug cov tsev neeg xeem Thoj, cov Hmoob Thoj tod nyob rau Suav teb hais tias ua li tsev xeem Thoj thiab xeem Kwv nyob rau Suav teb ne, lawv sib yuav ua txij ua nkawm los lawv ho zoo li cas? Cov xeem Thoj ntawd tau teb peb thiab qhia rau hais tias xeem Thoj thiab xeem Kwv nyob rau Suav teb, lawv yog kwv tij nus muag xwb, lawv tsis sib yuav. Ces txhais tau hais tias cov dab neeg no thiab cov xeem Thoj xeem Kwv no tau tshwm sim sib faib los tau tshaj pua xyoo lawm, thiab ua rau tam sim no cov xeem Kwv no muaj pej xeem kuj coob kawg nkaus li lawm thiab. Yog li no kuj tham txog ib ceg me me hais txog tias xeem Khab ne yog ua li cas thiaj li ho muaj mus ncau ua ib co xeem Khab. Tsis tas li ntawd, muaj ib ceg me me ho yog xeem Lauj los yog nyob rau Thaib teb thiab muaj lawv hu ua xeem Nkws, tab sis yog xeem Kwv thiab. Tab sis nws ceg no yog ib qho me me. Yog li no nyob ntawm tus ntseeg thiab tus xav hais tias nws ntseeg xwb. Kwv tij neej tsa, dhau no mus qhov puav pheej los yog peb mloog tej laus seb lawv puas muaj hais tias raws li dab neeg, ces tus xeem Kwv no nws kuj muaj tus poj niam Hmoob. Lawv kuj tau mus yuav ib tug nkauj Sua rau nws ua poj niam thiab ib tug nkauj Mab nws ua poj niam. Ces yog hais tias yuav taug hais tias pab twg yog tus twg, tus niam twg yug no ces lawv taug hais tias koj yog Puj Mab tub los Puj Sua tub los yog Puj Hmoob tub. Ces qhov no coj los qhia tau hais tias lawv yog tus niam twg yug los. Ua li ib co xeem Kwv, thaum lawv yog cov laus tej lawv yuav paub zoo txog qhov no thiab. Yog li no cia siab hais tias peb sawv daws mam soj qab mloog seb ho hais li cas coj khaws coj los ua dab neeg tseg xwb. Ua tsaug sawv daws soj qab mloog tau. Kuv yuav piav txog keeb kwm. Keeb kwm no mas luag tias luag piv los ntawm Hmoob Thoj ntag thiab Hmoob Kwm ntag. Kom ua zoo taug keeb taug kwm no, yus tsis taug ces, yus tsis taug keeb ces thiaj tau ua kwm. Keeb no mas yog lo lus, yog lo thaum ub sawv daws tej laus piv lus hais tias xub xub yog lo tseem tseem lus tias yog caj ces os. Kwm no mas yog vim yog tau rov qab los ua, ua kwv, xeem Kwv ntawd lawm ces luag thiaj hu ua keeb kwm. Mas thaum ub lub keeb kwm no mas yog nim no nyob rau tiaj zeb suab puam, qab tawg ntaiv ntuj no mas yus tsis paub hais tias yog nyob rau Suav teb ces zaj twg, tab sis yuav yog puab ntawm Suav teb los yog hauv Suav teb kiag los tsis paub. Ces hais tias lub teb chaws ntawd mas yog ib lub teb chaws nim no ua tsis tau noj li lawm. Nim no cog dab qoob pob kws nplej dab tsi tsis hlob li, cog tau qib thiab tau cov txhuv daj xwb. Ces me nyuam coob ua tsis tau noj li lauj. No qos twb tsis muaj li. Lub teb chaws ntawd mas vim tias txom nyem kawg. Nim no tus tij laug mas luag hais tias yawg ntawd tuag no mas yog tsis paub yog lawv tus yawg ntawd los. tias yawg ntawd tuag rau hauv lub teb chaws ntawd ces yawg ntawd no mas ib tug muaj koob muaj meej nrov nrov ces yawg ntawd tshuav peb tug tub, mas muaj ib tug tus hlob ces twb muaj plaub tug me nyuam lawm. Tus nrab mas muaj ob tug, tus yau mas tsis tau muaj me nyuam li tab sis muaj poj niam tib si lawm. Ces tus hlob txawm hais rau ob tug yau hais tias, tus nrab los me nyuam tseem tsawg tseem ua tau txaus rau noj, ho nws li me nyuam coob ua tsis tau rau noj lawm ces cia nkawd nyob, nim no nkawd ua tiag nyob thiaj pauj kev neej kev tsav tshav ntuj thiab kom puv 3 xyoos es nkawd muab nws tseg ib tug nyuj rau nim no nkawd es coj mus fwm nws txiv ntxa tso, nim no nkawd mam los. Ces nim no tus tij los kuj tsis kam ua ua ces thiaj tias yog li no ces tus nrab thiaj tsis kam, tus kwv ntxawg, yog li no cia tus kwv ntxawg nyob lauj. Cov neej tsa Hmoob Muas ces nkawd cov poj niam yog nkauj Hmoob Muas, ces cia nws pauj cov neej tsa tshav ntuj ib ntus tso, nws nkawd tsis muaj me nyuam ces cia ob tug ntawd nyob. Ob tug nim no ua tij ntawd txawm tsiv los, los mus tsib hnub ke no, kuj tsis deb thiab los, ces cia muaj ib co plab ntshav. Ces neeg mob tuag pawg lug thiab lauj, ces nim no ntshai lauj, ces rov qab tsiv tsib hnub ntxiv thiab, ces mus 10 hnub ke lawm, deb heev thiab los no. Ces cia li mam mus nyob ua ib lub zos rau qhov ntawd. Ces tus tij laug mas mus ua ib tug nais npab nyob lub zos ntawd. Tus tij laug kuj yug muaj ib tug tub, yug muaj ntau tus tub, tab sis tus uas hais no mas yog tus hlob ntag, zoo zoo nraug, tsis yuav poj niam li. Niam thiab txiv hais kom yuav poj niam tsis yuav li, tus twg los tias tsis nyiam li. Ces nyob nyob ces tus kwv mam nrog cov neej tsa Hmoob Muas los lauj, ces lawv mam los ces lawv mam tsiv los, los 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 ces los txog tim uas nim no ntug zos ces lawv txawm ho los nyob rau sab ntawd. Ces teb chaws mus pom ces txawm tias, o, Hmoob Muas mas coj tau ib tug nim no ntxhais los mas zoo nkauj heev os. Tus ntawd mas zoo kawg, koj ntxhais poj niam koj mus xyuas. Ces ua ces nws thiaj pais mus ces txawm rauv taws nraum zoov xwb lauj, hu tus ntxhais tuaj nrog nyob sib tham, sib tham sib tham ces, o, tus ntxhais kuj nyiam tus tub, tus tub los nyiam tus ntxhais li, txawm tsis noog caj noog ces, txawm tsis noog keeb noog kwm li lauj. Ces txawm cia li nim no nyiam ces cia li coj tus ntxhais los mus yuav. Peb tag kis ces leej txiv mus hu plig tag ces leej txiv mus laig dab. Mus laig dab ces tus ntxhais mloog mloog, o, ua cas nws txiv laig dab los hais cov npe neeg yog tib co, yog leej txiv hais ntawd laig dab los hais cov npe neeg tuag kuj hais tib co thiab ne. Nim no nws txawm ua nug tus txiv hais tias, ua cas koj txiv thiab kuv txiv laig dab laig ib yam? Ces tus txiv txawm hais rau nws tias, tsis laig dab tsis laig ib yam li. Tus ntxhais khaub ncaws zoo dua. Tus ntxhais txawm hais tias, tsis laig, laig dab mas yuav tsum cov npe neeg txawv ho, cov npe neeg hais tib co a. Ces npam no tus txiv laig dab tas, tus tub txawm mus qhia leej txiv hais tias, txiv, ua li cas nim no kuv tus poj niam hais tias koj laig dab nkaus li nws txiv thiab. Ces nws txiv thiaj li mus nug Ces hu tus nyab ntawd los nug tias, ua li cas es tus tub ho hais li ntawd, hais tias koj hais tias kuv hlais dab li koj txiv no ua yog li cas? Tus nyab ntawd kuj tau piav rau leej txiv ntawd hais tias, kuv mloog koj hlais dab mas cov neeg tuag ntawd mas koj tuav cov npe mas ib yam li kuv txiv tuav thiab. Thaum ntawd tus leej txiv, tus txiv ntawd leej txiv thiaj li hais tias, ua li koj txiv yug koj hu li cas? Mam piav lub npe tuaj mus. Ces tus nyab ntawd ua ces yog nws tus kwv ntxawg tus ntxhais lauj. Thaum ntawd ces nws kuj tau nim no xav zoj, yog ua rau teb chaws paub ces yuav txaj muag ces nim no nws tus kwv ntawd yawm txiv mas yog tus nais npab los thiab, ces cia hu yawm txiv uas ntawd thiab nws ces ob peb lawv mus thiab tus kwv ntawd, lawv mus tham pem puag pem hav zoov xwb, tsis pub leej twg paub. Ces lawv mus txog pem hav zoov mus tham ces yawm txiv txawm nug nug ces o, saib yog ob kwv tij sib qawg quaj sib qawg quaj tas ces yawm txiv txawm los txiav txim li no. Yawm txiv tias, ua no lauj vauv lauj, koj yog tus xub los, nim no lub teb chaws paub koj lawm, yuav muab koj ua ua lwm xeem los tsis tau koj ces cia koj tus yuav ua koj xeem Thoj na. Tso tus vauv yau no mas tsuas yog nrog kuv los xwb, cov kwv tij ntawd yog kuv cov tag nrho kuv mam mus hu xam nyas rau, tsis pub kom ua rau teb chaws paub txaj muag. Tso muab tus kwv ua xeem kwv no, muab tus kwv ua xeem kwv tso, nim no nej sib hlub li qub na, noj haus sib hlub qub, tsuas yuav tus no xwb, tseem yuav lwm tus mas kom pluag kom dig kom tuag na. Ces lees tias ua li lauj, ces peb yawm txiv ces cia li yuav qhov no lauj. Cas peb cov Hmoob Thoj thiab Hmoob Kwm no mas yeej hu ua xeem kwv xwb na, Hmoob Kwm na, tsis yog hu ua Kwm no. Tab sis thaum tuaj mus kawm ntawv rau tom Xiav Khuam, yog Kwm Txiab thiab Kwm Choj lawv cov no, cov tuaj kawm ntawv tod na. Ces ua cas Nplog sau kwv no mas los yog xab wm kauv Kwm xwb ces Nplog hu Kwm Ciab Kwm Choj. Ces siav npe rau nkawd los, los mus ces nim no nkawd sawv cov rog, nim no uas Nais Phoo Vaj Pov no cov rog, mas nkawd kuj tau nom thiab nkawd kuj tau ob tug loj thiab. Ces sawv daws cia li yuav yoog ntawm nkawd los mus hais tias Kwm no lawm xwb os. Kwm Choj thiab Kwm Txiab nkawd raws nkawd los mus xwb na. Mas yog tiag tiag mas xeem kwv, peb Hmoob nim no Kwm thiab Hmoob Thoj no mas ncau los qhov no. Ces thaum uas hais txog ntawm uas thaum pem nyob pem Suav vim ua cas Hmoob Kwm no tsam no ho muaj peb tug peb yam Hmoob Kwm lawm thiab lauj. Muaj ib yam Hmoob Kwm mas yog hais tias puj Mab tub, ib yam puj Sua tub, ib yam puj Hmoob tub. Mas yog hais raws li cov laus hais tseg no mas thaum muab tus kwv ntawd ua Hmoob xeem kwv lawm lauj ces tus kwv tuaj quaj quaj rau tus tij laug tias, tij laug, kuv tib leeg xwb, tib tug poj niam no xwb, es yuav kom cia kuv mus ua ib xeem, kuv yuav ua cas ua tau ib xeem neeg, ces kuv xum tuag zoo dua. Ob tug kwv tij sib qawg quaj sib qawg quaj, tus tij laug tias, txhob quaj, cia uas kuv coj koj mus yuav ib tug niam yau ntxiv rau koj. Mas tus puj Mab no mas lawv ib txhia mas tsuas hais tias yog puj Thawj no, tab sis tsis yog na. Puj Mab no mas yog Ncuav Dawb na. Thaum ntawd nyob ntawm Ncuav Dawb ciam teb lawm, twb tsis los nyob ze ntawm Ncuav Dawb ciam teb ntawd na. Ces tus tij laug thiaj li mus coj mus yuav tau ib tug poj Ncuav Dawb rau, ces ib tug nkauj Ncuav Dawb rau ces ua niam yau rau. Ces nws ho tseem tsis tseg thiab, tau ib xyoo ntxiv thiab, nws rov mus hais rau tus nrab, quaj nws hais tib yam thiab. Nej muaj ob tug kwv tij, muaj tas muaj xeem, muaj kwv tij thaj qub thaj tim, nej muaj ib pab, kuv tib leeg xwb kuv yuav mus ib tug ib xeem no, kuv yuav ua cas ua tau ib xeem neeg, tu siab heev lawm. Quaj quaj ces tus kwv nrab thiaj li tias, Yog li no mas tus nim no wb mus, nim no tus kwv nrab ntawd mas yeej yuav tus poj niam mas yog nkauj Suav lawm. Yog li no kom kuv poj niam mus nrhiav ib tug niam hluas nkauj Suav rau koj thiab. Ces thiaj mus yuav tus poj Suav los rau thiab, los ua niam yau thiab. Ces tus niam uas nws coj los tiag tiag yug tus ntxhais ntawd mas yog nkauj Hmoob lawm. Ces tam sim no ces lawv thiaj li tus yug, tus Hmoob yug ces lawv hu ua Puj Hmoob Tub lawm. Tus nim no tus ncuav dawb yug ces lawv hu Puj Mab Tub lawm. Nim no tus Suav yug lawv hu Puj Hmoob Tub lawm, Puj Suav Tub lawm. Cov Hmoob nim no Puj Mab Tub no mas nim no cov uas loj ntau na, nim no uas tej tus loj hauv caj ntswg loj nteev ntau mas cov no mas yog ncuav dawb na, nej pom tias ncuav dawb no, ncuav mas tej tug neeg yeej loj, nim no zoo ntawd mas yoog neej tsa. Mas qhov no peb lub neej mas yog li no, ntawm Hmoob Kwm no los mus no mas nim no nws tseem ho ncau mus ib ceg dua lawm, mus ob ceg dua thiab. Kuv piav hais tias Hmoob Kwm no tam sim no mas tsis yog Hmoob Thoj, yog kwv tij thiab xwb os. Ntau ceg na, kom nej sawv daws khaub caws nej paub nej thiaj paub nug. Muaj ib tug mas yog thaum uas nim no ib tug yuav lawv los mus Vwj Txoos Leem thiab Xyooj Siv Sawv nkawd los ua rog tauj Suav, tua Suav pem ciam teb, nim no Ncuav Dawb pem. Ces nim no tus, nim no vauv Hmoob, tus Xyooj Hu Lag tus vauv hlob ces yog Hmoob Kwm. Nim no tus, nim no Xyooj Hu Lag ces muaj nim no plaub, peb tug vauv, tsis muaj uas tub li. Ces thaum uas tua tua ntshai yuav tsis yeej lauj, ces txawm leej txiv ntawd mas yeej laus thiab, tias kuv mam hais no lauj, txawm khiav mus los tsis paub tias tsam tuag qhov twg tsis paub, nej mus nrhiav, mus tos ho muaj, nrhiav muaj chaw nyob, nrhiav tau noj no mas nej tuaj tos kuv. Yog tsis muaj chaw nyob tsis muaj uas nim no uas dab tsi no ces nej txhob tuaj tos kuv na. Nim no tso peb, nej ib tug, kuv ib tug ntxhais mas tso ib tug tub, nim no nrog kuv nyob na, es nim no uas nej mus no ces muab Xyooj, muab uas Kwm Tuam Txhaij, muab Kwm Tuam Txhaij ib tug tub nrog nyob lauj. Ces nyob ces nim no nws txawm hais rau nim no uas yawm txiv yuav tuag ces yawm txiv txawm tias me tub os, thaum twg koj mus nrhiav tau koj cov kwv tij Hmoob Kwm no ces koj nco ntsoov hais tias koj yog tus uas yawm txiv muab khab cia no. Hais tsis meej lauj, tus tub ntawd los tsis tab siab thiab. Ces rov los mus nrhiav rau cov Hmoob Kwm los nws tias nws, lawv yog xeem, nws yog xeem, nws yog tus khab, ces yawm txiv qhia no xwb ces nws txawm tias nws yog Hmoob khab. Ces thiaj li mam ua ib xeem Hmoob khab ntawd ntxiv os. Qhov no mas yog uas yog Hmoob Kwm, tseem Hmoob Kwm li na. Tus Hmoob khab no yeej tsis muaj xeem no li os, xeem khab no. Ho thaum ho mus ua Lauj no lawm thiab na, ho muaj ib tug yog Hmoob Kwm mam tawm Hmoob Kwm mus dua thiab. Nim no mas phab no mas muaj nyob rau Thaib teb na, mas nim no tus mus ua Hmoob Lauj lawm no mas zoo, muaj ob tug viv ncaus ob tug kwv tij ntawd mas nim no ib tug Hmoob Lauj, ib tug nim no Hmoob Kwm. Ces tus nim no Hmoob Lauj ntawd mas yog lawv hais tias Lauj Tuam Zeej. Lauj Tuam Zeej no mas ntseb kawg li thiab, coj pab Hmoob Lauj ces Lauj Tuam Zeej tuag lauj. Ces nim no cov Hmoob Lauj mas lawv kom yuav tus twg los nws tsis kam yuav, kom muab txim rau lawv yuav tus twg tsis kam yuav. Ces nim no Kwm Looj, tus ntawd mas hu ua Kwm Looj no na, mas luag tej hais txog zaj kwv txhiaj tias Kwm Looj Cuab, tus zoo nraug no mas yog no. Ces tus Kwm Looj ntawd ces nim no zoo zoo nraug thiab ces yog tus niam laus yug thiab. Ces niam laus mas muaj ntau tus tub, ces tus niam hluas txawm hais tias, kuv tus tub tuag lawm, kuv muaj tib tug xwb, muab txim rau cov kwv tij los nws tsis kam yuav thiab, nws nyiam koj tus me Kwm Looj, ces cia muab koj tus Kwm Looj los yuav kuv tus nyab tso, los nrog kuv nyob thaum kuv tuag lawm no ces mam rov qab mus ua, nim no mam nrog koj nyob na. No ces tus hluas Hmoob, tus Kwm Looj Cuab ntawd los tus niam, tus nkauj Hmoob Lauj ntawd los zoo zoo, tus nim no poj niam Hmoob Lauj ntawd los zoo zoo nkauj tas siab thiab. Ces nws tias yuav los yuav, ces nws yuav. Ces nws cia los mus ces nws ntse lauj. Nws los mus ces nws tab coj pab Hmoob Lauj ntawd ces, pab Hmoob Lauj ntawd ces nim no nws kuj ua Hmoob Lauj thiab Hmoob Kwm thiab. Tam sim no na, mas luag tseem hais kwv txhiaj mas luag tej tseem hais tias, nim no thaum ub mas luag hais tias Kwm Looj Cuab tus zoo nraug no na. Ho tom qab no mas luag hais tias nim no Kwm Lauj Cuab tus zoo nkauj, es Kwm Looj Cuab thiaj tseg tsis ntauj, tseg tsis nrauj. Kwm Lauj Cuab tus zoo mog, Kwm Looj Cuab thiaj ua zaj ua ntxeev tos. Zaj kwv txhiaj no mas tseem cov laus tseem hais piv txog ob tug no, mas yog li ntawd mas cov Hmoob Lauj ntawd mas muaj ib pab Hmoob Lauj mas ua Hmoob Kwm thiab os. Tus tub Hmoob Kwm ntawd mus coj lawv ces txawm los ua Hmoob Kwm thiab, ces lawv pheej ua Hmoob Lauj thiab Hmoob Lauj, Lauj Kwm. Mas yog zoo li no, mas kom sawv daws paub txog cov keeb tej laus ua no, luag thiaj hais tias kom piv lus tom qab no tias ua zoo taug keeb taug kwm os no mas, tsis taug keeb ces tau ua kwm. Ces yog li ntawd yus tsis taug caj taug ces, taug keeb ces yus tau mus ua kwm, thiaj mus ua Hmoob Kwm. Mas nws keeb tej laus hais los mas yog hais raws li kuv hais no na. Kuv lub npe yog Soob Ntxawg Thoj na. Kuv yug 1937, kuv yug nyob lub zos Pham Nus Looj Ceeb ntawd. Kuv txiv lawv yog cov neeg tsis Suav teb los, mas yog los sab Tuam Laj Tsua Nquab, Hav Txiv Nyuj tuag los, mas lawv los mus nyob rau sab Phuv Xev Puv Mas, tawm los mus rau Phub Koob, Puv Vias ntawd ces los mus rau Thab Tas Nplees, nim no Looj Ceeb Xas Thoos ntawd. Mas yog li ntawd, qhov kuv cov lus no mas thaum ub, nim no thaum 1953 ntawd, peb yeej tsis tau paub hais tias yuav muaj ib xeem Hmoob hu yog Hmoob Kwm no na. Yog Hmoob Kwm no, tab sis kuv txiv tsis hais tias Hmoob Kwm no, hais tias Hmoob xeem Kwm no. Kuv txiv txawm ces nim no thaum nim no cov uas ncua dawb tau tawg los mus nim no rau pem Xeev Khuam. Thaum ntawd mas kuv yeej txawj ua luam npua ntiav pub thawj cab npua, Ntsuab Yias wb phij mus muag npua rau lawv, rau cov ncuav dawb los coob coob mas lawv tua cov npua ntawd ntau ntau noj cov ntawd ces wb mus ces kuv txiv txawm hais li no rau kuv tias, koj mus na, muaj ib co Hmoob nrog ncuav dawb los no mas koj mus nug saib puas muaj Hmoob xeem kwv os. Yog muaj Hmoob xeem kwv no yog peb, nim no cov, peb ib tsev neeg os, nws yog Hmoob Thoj na. Nim no koj mus no ces koj mus nug. Ces kuv kuj mus, kuv kuj nim no tsis pom ib tug Hmoob li. Mus ces kuj pom ncuav mus dlaab huab ntawd xwb. Hmoob los tsawg tsawg kawg, Hmoob los mus nyob rau puag tom Xeev Khuam raws lawv tod lawm, es kuv kuj tsis pom ib tug Hmoob li, tsis tau nug li. Ces nyob nyob thaum looj ceeb tawg, thawj thawj tug Hmoob kuv pom hais tias yog Hmoob, nim no yog Hmoob xeem kwv no ces ua cas yog Ntsuj Faj tuaj. Ces Ntsuj Faj tuaj ces nim no thaum ntawd lawv tseem tab ib lub nyuag looj ceeb, ib lub nyuag laab fawm mas yog Nom Suav Hawj tab xwb. Hmoob yeej tsis tau muaj laab fawm dab tsi li. Ces nim no kuv mus noj fawm hauv Nom Suav nim no ua tsev ntawd ces ua cas nim no pom Kaus Nias Nom Kos tuaj, ces cia coj tuaj cov ob yawg laus ntawd tuaj tso tsev ntawd, Kaus Nias Nom Kos lawm. Ces Nom Kos txiv, yawm txiv thiab Nom Kos mas poj niam nkauj Hmoob Kwm ne, pom Nom Kos yawm txiv ntawd ces thiab nkawd los, ces txawm los nrog kuv noj fawm, wb noj, peb noj fawm ua ke. Yawg Ntsuj Faj hais rau kuv hais tias, me kwv, nim no koj yog Hmoob dab tsi? Kuv tias kuv yog Hmoob Thoj. Kuv nug nkawd tias nkawd yog Hmoob dab tsi? Wb yog Hmoob xeem kwv. Yog li no mas thaum ub kuv txiv hais rau kuv hais tias thaum ncuav dawb tawg tawg los kom kuv cab cab npua mus muag mas kom nug tau cov Hmoob xeem kwv no ces qhia hais tias peb yog kwv tij Hmoob Thoj, tshuav kuv txiv nyob, kuv txiv tseem paub caj paub ces paub no lawm. Ua cas yawg nim no Ntsuj Faj hais rau kuv tias kuv los hnov tej laus yog tias peb yog Hmoob Thoj thiab peb yog kwv tij, tsis pub sib yuav no mas, tab sis mas kuv tsis paub tias yog li cas tiag. Ces kuv tias ua li, nim no yog nws mus no mas kuv coj nws mus xyuas kuv txiv. Ces nws tias yog li no tos ib tsam saib no ces lawv hais ces Nom Kos yawm txiv txawm hais tias cia kom Ntsuj Faj nrog kuv los mus tso Nom Kos yawm txiv nyob ntawd, Nom Kos tuaj tos tso hais tias nrog kuv los tuaj puag pem Pham Nau no lawm, tso tag kis los nrog wb pw ib hmo na, tag kis tso mam xa Ntsuj Faj nim no tuaj mus rau nram Nom Kos tsev. Ces thiaj coj Ntsuj Faj los txog, kuv txiv thiab Ntsuj Faj nkawd haus yeeb nkawd thiaj tham cov lub no rau, tham cov lus no rau kuv hnov na. Kuv txiv thiaj piav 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 tas ces, kuv kuj xoom caw heev thiab lawm. Ces kuv mam txav zog los, nim no sau, kuv mam muab ntawv los ces kuv mam sau ces kuv thiaj sau, sau nug sau nug sau nug ces yawg Ntsuj Faj mas nws tsis paub zoo na, tab sis kuv txiv mas yeej paub cov lus kuv hais no, kuv txiv yeej paub li ntawd li ntawd. Ces nim no raws li kuv txiv hais mas cov kwv tij Hmoob Kwm no na, thiab tu koom kiag ib pog ib yawg tiag tiag mas nim no yog yawg Xaiv Kaub Thoj no ces tsam no yawg Xaiv Kaub cov xeeb ntxwv ces yog Kaus Niam Neej Tswb lawv os. Nim no thaum ub mas kuv txiv piav nyob Suav teb mas peb yawg Thoob Theeb no mas ib yawg yeej keej na, Suav yeej ntshai. Ces pab peb tag nrho peb cov pab ntawd los mus mas lawv hais tias Thoob Theeb cov los no tab sis Thoob Theeb twb tuag nram Suav teb lawm. Ces los txog Nyab Laj teb luag hais tias ua rog cob tsib, rog cob tsib no mas yog Koom Niam Neej Tswb los yawg Koob ntag tus los mus lees ua ntawd coj sawv daws ntawd. Yawg Koob ntawd mas hu yawg Npliaj Ntawm. Tab sis los txog ntawd ces nim no cov neeg ncua dawb txawm hais tias nrog Cob Tsib sib tua, ces Cob Tsib nim no yog nkawd, yog nim no lawv pab lawv ua yawg Thoob Theeb puas los? Ub, yawg txawm teb yuam rau hais tias Thoob Theeb los. Ub, yawg Thoob Theeb los no ces kom Thoob Theeb tso Thoob Theeb cov nim no kwv tij pab yawg nim no ncua dawb tua yog Nyab Laj tawg tas no ces muab Nyab Laj cov liaj cov teb rau yawg Thoob Theeb cov lub noob nim no coj los ua noj ua haus nrog Nyab Laj nyob. Ces ub, lawv mus sab sab laj ces tias ub, twb teb yuam kev no ces kom nim no yawg Npliaj Ntawm ntawd mas ib tug neeg loj thiab ntse thiab, nws khw thiab, nim no muaj zoo tswv yim thiab ces hais tias yawg Thoob Theeb yog tus ntawd no ces tus Thoob Theeb thib ob lawm qhov tus no na Thoob Theeb hluas, tus nim no ces thiaj lees ua yawg Thoob Theeb. Ces tab sis nws lub npe tiag mas yog Npliaj Ntawm na, ces nws lees ua yawg Thoob Theeb ces lawv thiaj los tua Nyab Laj ntawd ces ub, muaj uas nim no doctor Suav lawv nim no ib tug yawg koob ntawd mas hu ua yawg nim no Txoov Leem Thawj no. Ces Txoov Leem Thawj thiab yawg Thoob Theeb nkawd ces ua txiv tuam yej ntxhias caw, nim no Nyab Laj ces nqa liag tawm tos tus ko ntev ntev tuaj nqe caj dab xwb, ua ntawd xwb ces nim no thiab nqa hneev nti xwb. Ces nkawd los txog ces sab laj ces nkawd ua ces ntaus ntaj lauj, ces lawv xuas ntaj thiab nim no hneev ces lawv txua hneev taub ces zaub xub tua Nyab Laj swb. Nyab Laj khiav tag ces tau cov liaj ntawd ces nyob tsis ntev no, kuv txiv lawv piav, ntshai tsuas yeej Nyab Laj li 5 xyoos xwb. Cov niag tsov tom cua dawb ntawd txawm nim no muab cov liaj ntawd tias Nyab Laj cov zoo dua, ces muab Nyab Laj cov rau lawv yuav, muab cua dawb cov nyuag phem phem ua zoo tsis heev rau Hmoob xwb ces nplua taws lauj, nplua cov ntawd taws ces tso tseg kom Nyab Laj rov qab tuaj muab nws hlais peb khiav no ces cov Hmoob thiaj khiav rov qab khiav los rau Nplog teb dua los lawm. Mas nim no qhov no mas yeej tsis ntev na, ces nim no piav tias rog cob tsib rog cob tsib no nyob pem ces yog ob tug uas coj sawv daws xuj pem tawv tawv pem mas ob tug no mas kuv ho tsis yog kuv txiv piav rau kuv os, kuv nyuam qhuav mus nug tau tim uas nim no Thaib teb, yawg Txiaj Pov Thoj nyob Tsheej Maim nyob lub zos Mej Khib, nws yog nais npab Mej Khib ntawd, nws ho yog uas thaum ub nws ua nim no tus nom Suav liab loj na, hu Suav liab ntawd tias Suav liab, Suav liab no yog ntawd yog tus nais Suav liab loj ntag. Ces tus ntawd thiaj paub Paj Vav zoo, ces nws thiaj piav txog rau kuv hais tias, o, yawg Xaiv Kaub txiv yog yawg Thoob Theeb hluas ntag, tab sis lub npe yog Npliaj Ntawm. Ces kuv thiaj mam paub qhov no los, mas hais no tias raws li uas peb cov Hmoob muaj ib txhia pij tau me nyuam puab yib, pij hais tias, tus twg pij tias yog puab yib, puab yib ces thaum los nrog puab yib nyob ntawd ces sib tua ces cov puab yib tsis muaj niam muaj txiv lawm, Hmoob ntshaw ces Hmoob mus cia mus coj puab yib cov me nyuam los tu los ua me nyuam li ub no ces thiaj muaj Hmoob puab yib coob coob ntawm qhov ntawd. Peb lub neej mas kuv paub mas yog li no na.